Ynne ka sngi wa man ka sngi khatduh yong ka dorbar mang tyngka ka JHADC, neiliang u Rikut Parein da kylli u yei em ki dukan deilang ki permit ha Iawmusiang heipor wa tympra ya ka, heiwa u EM ka market u Seiborlang Shadap da jubab u wa em 737 tylli ki DC stall, wa 60 tylli ki semi RCC stall kiwa waroh 797 tylli. U Rikut da kylli biang u yei em ki dukan ha i chna ya ka Iawmusiang kattæ, yeini da jubab da u Laski u wa da ong wa da chna 298 tylli ki dukan. Chooh chooh u Rikut da kylli u katwon tylli ki permit wa em katni, wei katwon tylli kiwa da pynthymme ha u 2025. Heiwa u Seiborlang da khana u katni em 948 tylli ki permit, wa 691 tylli wa da pynthymme. Da pynrap u Rikut deiwa kylli wa em 797 tylli ki dukan wa tympra, wei kamon katni em hadooh 948 tylli ki permit. U Seiborlang da ong u wa Iawthymme man ko ka waheh, wei dang em ki dukan kiwa khlem permit. U Rikut da kylli u 298 tylli ki dukan wa chna katni kiwa tam wan cheiwon u lai ki, heiwa da jubab wa kiwa tam u neh ki ha Iawthymme. Hawa kylli pynrap haroh kani ka bynta, u Andrew Shullai da kylli u kamon u jied, wei yei yi u e ya ki dukan ha Iawmusiang, yeiwa u Seiborlang da ong u daw yaklam pyrkhat yeini. U Laski Rymbai da pynrap u wa i kreh katni dang man iwa lai chakhmat, wei katkam ka pynwandur nyngkong da booh wow chna G+4, namo san mala, tangwa katni da chna G+2 namo le mala. Will the executive committee be pleased to state how many stalls were there at Old Iawmusiang, which was demolished, and out of them, how many permits were available? Ka jubab ini toh DC stall 737 tylli, ki semi RCC 60 tylli. Question number B, how many stalls are available at the current under construction of Iawmusiang Shopping Complex? The answer is 298 numbers, 298 tylli. C, how many DC stalls permit are there as of now? Kindly state the number of permits that were renewed in 2005. The answer is, the permit, DC stall permit, 948 stalls, permit at present only 691, which is kiwa renew ha u snem 2007. Khublei chibun ya ka department concern, khamtam ya in-charge ya ki jubab. Tæ heini por u lai snon cha ka supplementary question ki yong nga. Lada pait ya ki jubab ya ki question, da yoo wa hachwa wa u pyntympra ya ka Iaw em 797 tylli ki stall. Katwa ki permit wan, ki old permit wan heini da poi ki 948 tylli. Ka jingmut wa toh wa hadien wa da tympra ya ka Iawmusiang, neini na Iawmusiang Jowai, da rah cha ka Iawthymme, dang e ya ki permit, dang e chuh chuh ya ki permit. Tæ kwah u tip na u EM in-charge, mut halor ka ïing ka nongrim mut wa nalor wa da tympra ya ka Iaw hap wan wa u e thymme ya kini ki permit. Kiwa ki permit thymme katkam ki stall ko 797, katwa ki permit wan ku ki chaduk ka 948. Wa ko ini ka supplementary question. Ka jingtoh u kylli, nalor kini ki 997 tylli, da kam su e ki permit, nalor kini. Da katæ toh ka jingstet ko e ki permit ni ba hita ka Iaw, ka Iaw thymme, toh ka Iaw ko waheh. Bad ki stall hita le dang bun ki stall hita daw ki permit hita. Hadooh kattæ le dang em ki stall kiwa ym pu em, wa chim ki permit. Khublei chibun ya u honorable member ya ka jubab halor ka supplementary u nyngkong ka yong nga. Sñiawthooh wa toh wa e ki permit ya wa toh neibynta kiwa em katai ka Iawthymme, ki stall hei ka ha Iawthymme. Khublei chibun ya ka jubab. Ka jubab, ka jingkylli kawa ar, lada pait ka tang kani ka jubab, kiwa renew ya ki permit toh 691 tylli. Katwa ki stall wan ha kani ka shopping complex kawa thymme yong ka JHADC, em ki kamwa du 298 tylli. Tæ kini ki 393 tylli wan ki stall, cheiwon u lai ki? Neibhah lada pait i kiwa renew katkam wa man katæ, ma renew ki waroh ka da poi 948, hynrei renew ki du 691, katwa ka stall kiwa em ha kani ka shopping complex ka 298 tylli. The rest kini ki 393 tylli kammon ki leh, cheiwon lai ki? Dep ne da heitu i por da em leh ka jingmaham na ka JTTA, ka Jaintia Tribal Trader Association, wa ha ka jingchem yong ki wow EM in charge, lada ym yoh ki u psiah ha kani ka yaw re, ym chah ki wow wai ya kani ka shopping complex. Wa i ka jubab na u EM in charge. Da khublei chibun ya u member wa kylli kani ki jingkylli. Da hei jingtoh kini ki 298 tylli. Hei jingtoh tu lai ki chini, tæ kini kiwa dang sah ni, tu sah cha ki sita chi yaw. Cha chi yaw pynmih u. EM in charge sa kawi, lada kini ki JTTA ngait ki ya ki ban ki mut ka i ka rai na ka liang yong ki. Mister Chairman Sir, hei jingtoh tæ na liang yong i kam ka department bad wa ka EC hi wa kawi dang lai ka jingklam yong i, dang wa pynbai ni kam no le ka yong tæ. Nang wow lait mih ka chynrung ki bram hei jingtoh, mynda wai ka yaw ri. Sa, chairman, nga kwah phi chini. Ka man yoh ini ki stall ko 298. Ki permit man ki 691. Ha ka wan ka nongrim u jied phi, ki wan u sut chedi, ki wan u leh chetai. Tæ ha, 298, u yoh u lai heini, ha kani ka rim ka man thymme kani. Ha ka i ka nongrim ka man jied phi, ki wan u lai chetu, ki wan pynneh chetai. Namar hei jingsñiawthooh yong nga, waroh kwah u wan heini, pun 691 wan heini. Tæ ka man u leh heini, ka man u lai heini, ki wan u sut heini, ki wan pynneh chetai. Mister Chairman Sir, da ong tu ong dang lai ka jingïaklam yong i, da ïaklam yow pynbait wa ki wa ka association yong ki, da hadien ne tæ yow pynbait kino kiwa toh ne, kino kiwa toh. Neibhah em ka jingpynbait yong i, sñiawthooh ba i neibhah kani kawa building thymme kawa dang chna i, duna ki store, bad kita ki permit kiwa ki toh bun, ini tæ kawa em ka jingsñiawthooh. Yow pynbait. Mister Chairman Sir, nga la kwah ya chim bynta kani ka supplementary question na ka jingtoh kini ki stall, kini ki shopping complex yong kani ka Iawmusiang kawa rim ini. Nga kwah u da jingche yong ki EM in charge. Hadooh katno tylli ki item ha kini ki 298 tylli. Ki dei ki item kiwa da ready na ka department wow allot ya ki store. Mister Chairman Sir, heitoh wa kini, katwa toh wa ya kani ka yaw, tæ bai phi wa toh wa da construct ya ka da ka jingtip yong ka Civil Work Department. Tæ yoh hi yoh ba tip hi la ini wa katkam ka permit toh 691, hynrei ka stall toh 298. Hynrei ka jingeh kawa i ym pu ye u pynche clear ya phi wa toh na ka daw wa katkam man kattæ ya kani ka construction dang man ko hapyrdi in process. Tæ na ka liang ka yong i katkam man kattæ ka PWD ym pu em u hand over ko cha ka District Council. Tæ u klam che chaphang kani ym pu ye bha, hynrei heitoh wa kani na ka liang yong i lyngba ka jingyakhmat yong u CM. Hadien wa da chong sani i da pyrkhat iwa toh wa katkam ka project heitai wa ha ka project wa rim hynrei ha jingsket toh man ka G+4. Tæ katkam wa yoh kattæ ya kani ka Iawmusiang da construct ya ka katkam man kattæ toh ka G+2. Tæ na ka liang ka yong i khamtam na poh ka department da pyrchang i le wa daw thoh ka kot cha ka government. yow pan extension ya kani ka yaw, khnang u yow pyndap ya kini ki permit kiwa dang sah. Master, tyrman sa ka jak ong che mo ita, nuka ka construction toh, mar start ka construction toh, wan ko ka, tæ ka arrangement, i de ki jak item ko na ki tæ ki kynja stall. Nuka, kaman khlem em ka plan structure ko chna ka kamra waroh ko ka mukset na sikset lang. Toh wan ko mention mar start. Master Tyrman sir, hi toh wa katæ da em hi ka plan na ko ka PWD. Tang liang ka yong i ha ka por kam pu dep u hand over, kam pu dep u ya chong ha ka wi ka tender committee. Da wa em ka committee ko ya chong khnang yow pynbait i kinu ki stall, bad ha kinu ki jait dai yong ki paidbah yow chong ki ha kinu ki stall. Ma da rukom rukom da em ki, ki dai dakha la ka jong, ki dai thak sula la ka jong, ki dai cha la ka jong, man kam ter ter ter. Mister Chairman, sngewbha e la sa wi question khnang wa, sa wi supplementary, yow clear bha, wa na kani toh ka wi na ka issue ko em kam na. Khublei chibun Mister Chairman, sa ka wi kwah o tip na ka department, lyngba u ya na charge, wa ha kini ki bnai ko dep yow em ka inspection ko de da ka state government. Ha kawa u Honorable Minister, u man le u local MLA yong i, yong kani ka thaiñ, yong ka tu Jowai constituency. Yow wa ha ka inspection ka yong o, ym em bru wa escort ya o, lane wa emlang wa o na ka liang ka council. Yaleh wa jia kam tu, wym yoh jingtip na mo, wa na ka liang ka council ym em ko jingpahkhlaiñ ya kani ka yaw. Master Chairman sir, hi toh wa katu ka last inspection na ka liang yong Deputy Chief Minister. Ha ka jingskhet chapoh ka department yong i ym em yoh jingtip i. Tæ hachwa katu em hi ka inspection ko wa lai da u local MLA yong ka Jowai constituency. Tæ da emlang hi tæ, ka ko in charge yong ka department market.